Дүрбэн бэрхэ. Буряад заншал, соёл уралиг, табан хушуу мал. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, уужам Буряадаймнай улад зон, Сагаалха сарын баярай мэндэ хүргэе. Сагаалха баяраар орожо ерэһэн луу жэлдээ гарзагүй, гэртээ эбтэй эетэй, амгалан тэнюун байдалтай, элүүр энхэ бэетэй, баян дээрээ баян боложо, аза жаргал талаантай ажасуухамнай болтогой. Болтогой. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид, манай студиин айлшад. Морилжо бууһан модон ногоон луу жэлээр та бүгэдэнөө амаршалнабди. Хүндэтэ нүхэд, мүнөөдэр Сагаалхын шэнын 5-да FM радиогоорнай 2019 ондо эхилһэн «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай зургаадахи дугаар үнгэрхэнь. Энэ удхата наадамнай хүниие ухаан бодол гүйлгэхэ, санаамгай сонорые тодолхо зэргэтэй. Хүндэтэ радио шагнагшад, энэ һонин наадыемнай шагнаха, YouTube соо манай радиогой YouTube канал дээрэ харахыетнай уринабди. Гэр бүлын амидарал зохёон байгуулжа, ханиин сэдьхэлээр нүхэрөө үргэн, эхын ёһоор хүүгэдөө энхэрэн байдаг эжынэр, үриин уялгаар гэртэхиндээ туһалан, дүүнэрээ дахуулан ябадаг эгэшэнэр, дүү хүүхэд манай студиин айлшад болонхой байна. Мүнөөдэрэймнай наадан ахайнарт зорюулагдаһан бшуу даа. Ахай хүн гээшэ хамагай эхин, наранай элшэ, хүн бүхэнэй заяанай одото сахюусан болоно. Зэ, тиигээл, хүндэтэ манай айлшад, манай студиин ахайнар, эхэнэр, таанартайгаа танилсаха шатаа эхилэе. Шата болгоной урда тээ Эржэнбэд хоёр шата болгоноо шагайгаар эхилжэ ябаха ёһотойбди. Тиигээл мүнөө таагы, хэмнай таанаб, тэрэ бүлгэмнай эхилжэ байха. Тиигээд мүнөөдэр хэдүүднай наадажа байнаб гээд дахин дабтая. Манай студи соо, Буряад FM радиогой студи соо Улаан-Үдэдэ Үбэр Байгалай хизаарай түлөөлэгшэд гээд айлшад буугаад байна. Тиихэдэ Зэдын аймагай түлөөлэгшэд гээд буугаад байна. Нэгэ шагайгаар. Нэгэ шагайгаар. Аха, нэгэ шагайгаар. Нюугаад лэ. Би нюуная. Нюугаш, аха, тиигээл хоёр бүлгэмнай тааха. Зэ, Зэдынхид, ямар гар гэхэбта? Баруун гар, Агынхимнай зүүн гар. Зэ, таагаа болоно уу? За, зүүн гартамнай шагай байжа байба. Зэ, Агынхимнай эхилхэ болоно. Танилсалга түрүүшымнай шата гээшэ, урилдаагаа хэн эхилхэнь гэжэ мэдэбэбди. Зэ, танилсая даа. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ радио шагнагшад. Би Онон голой эрьедэ. Микрофоноо иигээд дүтэ болгошо. Онон голой эрьедэ тогтоһон Тэнхэхэ уулын хойморто урта һайхан нютагай ажалша малша зотой, урта нютагайб, Улаан-Одон колхозойб. Худанса Шарай Домгой Сэдэбэй Эрдэниин найман хүүгэдэй ехэнь болоноб, Елена гэжэ нэрэтэйб. За, Елена Эрдынеевна Цыдыпова, Могойтын аймаг, Уртын һуури болоно. За, саашаа. Сайн байна. Буряад үргэн оронойнгоо буянтай арад зониие буужа ерэһэн ногоон модон лүүн жэлээр амаршалнаб. Урасхал түргэн Онон мүрэтэй, сэрэг нарһан домог түүхэтэй, Хүнхэр нангин нютагай Гэрэлма Дулгарова гээшэб. Мэндэ, Гэрэлма. Сайн байна. За, гурбадахи манай айлшан. Аха, микрофоноо дүтэ болго даа. Аха. Үшөөшье дүтэ болгоо һаа, һайн байха байгаа. Иигээд гү? Аха. Зай. Би хадаа Сахюуртын нютагай, Агын аймагай, Александра гэжэ нэрэтэйб, Бодонгууд омогой, мүнөө хадаа Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин буряад хэлэнэй болон уран зохёолой дээдэ һургуулиин оюутан би. За. Иигээд манай Үбэр Байгалай хизаарай түлөөлэгшэд болоно, манай нааданда оролсожо байһан айлшаднай танилсаба. За, саашаа ябанабди. Зэ, манай Зэдын хүүхэд, танилсая, эхилэгты. Зэрэлгэдэһэн Зэдэ голоосоо, заха хизааргүй үргэн талаһаа, замайнгаа арюуниие үреэн сүршээдэг, зулаа бадараажарһан заяата тоонтоһоо, Буринхаан уулынгаа хормойһоос бурьялан урасдаг Зэдэ голоосоо аглаг һайхан Ага нютагаархидтаа Сагаан сарын амар мэндэ! Би хадаа Гэрэлма Занаева Гамбажапова, сэбэр гоё байгалитай Зэдын аймагта, хүн зоноороо суурхаһан дээдэ үшөөтэй нютагта, бурхантай буянтай бүхы обоо ууладаа, хададаа хуу мүргэлтэй, 43 жэлэй саада Гамбажапов Олег Владимирович, Нина Аюшеевна хоёрой гэр бүлэдэ басаган боложо түрэжэ, аба эжыгээ айхабтар ехээр баярлуулжа, алтан дэлхэйдэ мүндэлөөб. Мүнөө хадаа буянта нүхэртэеэ дүрбэн үхибүүдээ хүмүүжүүлжэ, хоёр том хүүхэдээ хүлыень дүрөөдэ, гарыень ганзагада хүргэжэ байнабди. Үшөө хоёр заахан хүүхэдтэй һэм, аба эжы хоёром харшандаа захадамнай байдаг юм хуу, заахан хүүхэд юм хуу харалсаад, хуу туһалалсаад, би тиигээд ехэл жаргалтай эхэнэр гэжэ өөрыгөө тоолжо байнаб. Сайн даа. Баярлаа. Зэ. Үргэн Зэдэ голоос эхитэй, үндэр гэдээн баабай мүргэлтэй, Дарма хамбын сахюусатай, долоон толгой ганжартай, дархан номшо хүбүүдтэй Доодо Бургалтай нютагһаа халуун амар мэндэ! Мэндэ, мэндэ, мэндэ. Эхэ эсэгын нангин дурнаас, элинсэг хулинсаг элшэ туяагаас, Буринхаан баабайн хормой доро, шэрдэг сагаан тала дайдатай, сүүд гарсан хужартай, бүмбэгэр сагаан тарган хоньтой, буурал сайхан Борьёо нютагтаа мүндэлжэ гарсан түүхэтэй гээшэб. Номгон сайхан зантайнь хаража, нангин сэбэр энеэбхилынь сэгнэжэ, адуучин, ангуучин, малшан, ханил ганса Олег нүхэртөө Доодо Бургалтай нютаг руу бэри боложо буугаасэм. Нүхэрым сайхан нютаг альган дээрээ намай тэнжэн үргэжэ абаасан. Би хадаа Дарима Дашигалсановна Будаева, Сагаан сарын халуун амар мэндые хүргэжэ байнаб таанартаа. За, тиихэдэ Зэдын. Зэрэлгээтэ Зэдэ нютагай арад зоноо, та бүгэдэндэ Сагаан сарын амар мэндэ. Би хадаа Лариса Содновна Ангароева, Доодо Үшөөтэйгөөс гарбалтай, найман хүүхэдэй эгэшэ, дүүнүүдтэйб, долоон дүүнүүдтэйб. Тиигээд хоёр хүүгэдтэйб, Борьёо нютагта бэри боложо бууһан, мүнөө хадаа үри хүүгэдээ үргэжэл, үнэр баян ажалдаа ябажа, мүнөөдэрэй энэ сайхан үдэр ерэжэ, Зэдэ нютагайнгаа солые дуудахаа һананаб. Һайн байна. Сайн байна. Сайн даа. Зэ, тиигээл энэ зургаан эхэнэрнүүдэмнай хуу танилсаба. Тиигээл мүнөөдэрэй ганса уулзалганда иигэжэ танилсажа дүүргэнгүйшэг, саашадаа бэе бэедээ мэдээгээ хэлсэжэ, харилсажа ябаха бэзэт гэжэ найдагдана. Тиимэ гү? Тиимэ. Тиимэ, тиимэ, аха. Тиихэдээ мүнөөдэр мүнөө Буряад ФМ радиогой студи соо уулзажа, бултадаа эжынэр, хүгшэн эжынэр, нагаса эжынэр ерээд һуужа һууна. Эжы, эгэшэ, дүү басагад ерээд һуужа һууна. Тиихэдэ иигээд лэ «Дүрбэн бэрхэ» наадаяа гоёор саашаа наадахамнай гү? Наадая. За. Тиигээд лэ таанартаа хэлэхэ байнабди, ехэ һанаагаа мүнөөдэр бү зобогты, юундэб гэхэдэ, энэмнай тэрэ урилдаа, тэмсээ бэшэ, энэмнай уулзалгын баяр боложо байгаа юм шүү дээ. За. За, хоёрдохи шатаа эхилхэмнай гү? Тиимэ, мэдэсээ шалгая. Хэр бидэ буряад ёһо заншалаа, буряад үгэеэ мэдэхэ гээшэбди гэжэ элирүүлэе. Шагайгаараа эхилхэмнай гү? Тиихэ. За. За, та мүнөө шагай. Аха, за, бидэнэй шагай бариһан. За, мүнөө таанар хэлэгты, ямар гарта юм? Баруун гарта. Баруун гарта, манайхин зүүн гарта. За, мүнөө Зэдэ хэлэнэ. Зүүн гарта гэжэ хэлээ. За, али та хэлээ. Баруун гарта, за. Таагаа. За, баһа тиихэдэ Үбэр Байгал эхилхэ. Хүлэг туруугаараа илгардаг хүн мэдэсээрээ шалгардаг гээд, ойлгоһон мэдэһэнээ нэгэ хоёр үгөөр тобшолхо урилдаанмнай эхилхэнь. Энэмнай блиц асуудалнууд гэнэбди. Тиихэдэ 15 асуудал мүнөө Үбэр Байгал эхидтэ үгтэнэ. Тиигээд лэ удаан бодонгүй, асуудал, харюу, асуудал, харюу. Нэгэ үгөөрөл. Аха. За. Ородоор хэлэхэдэ, топлёное масло гээд буряадаар хэлэгты. Шара тоһон. Зүб. Зүб болоно. Нюдэ сабшаха зуураа алтан дэлхэйе гурбадахин тойрожо, арад зоноо эрьен харадаг сахюусан. Лама сахюусан. Зүб даа, бү наһаяа. Орой дээрээ хохимой тархи шэмэгтэй 16 ехэ бага соорнууд, энэ юун болоноб? Дүгжүүбэ болоно хадаа. Тиимэ. Зүб даа. Һая Сагаалган болоод, бидэшье яһала юм мартаагүй байна. Мартаагүй. Юун гэдэг бэ даа, һая болоһон гэхэдэ, шэнэ байна үшөө. Аха. За, бүһэтэй хүнэй дэгэлэй энгэр хэды үнгэтэй байдаг бэ? Гурба. Зүб. Гал дээрээ хониной эльгэ хэмжээр орёогоод, шородо хадхаад шараһан хоол. Һугабша. Зүб. Бага байхадамнай абамнай ото һугабша хээд үгэдэг байгаа. А яагаад хэдэг байһыень һанадаг гүт? Һанадаг, шородо, бургааһан шородо гээд хадхаад, дээрэһээнь хэмжээ өөхөөр орёогоод, тиигээд иимэ аргал түлөөд, тэрэ түүдэг дээрэ шараад лэ манда эдюулжэ байдаг байгаа. Ма гэхэдэнь лэ баряад. Баряад лэ, мүнөө хэншье тиихээ болёо. Тэрэниие мэдэнэбди. Аха. За, һайн даа. Хуримаар бууһан, ой, хүлисөөрэгты. Хуримаар бууһан зониие хүтэлжэ ерэһэн ёһо заншалаа мэдэдэг хүниие хэн гэдэг бэ? Худын. Микрофон руугаа хэлэ даа. Худын гэдэг, худагын гэдэг. Зүб. Айлай ехэ үүриие хэн гэдэг бэ? Эгэшэ. Үшөө ондоогоор? Үриие. А, ехэ үриие. Ууган. Зүб. Үри гэхэдээ хэниие хэлэнэ болоноб даа? Басаган, хүбүүн шаһан үри. А, хэдытэй? Үри. Үри хүүгэд гэдэг гээшэ даа. Танһаа гараһан, хэдытэй үе гээд, танһаа гараһан лэ үе болоно. Үгы. Но, айлай ехэ, тээ, ууган эгэшэ болоно гээшэ. Аха. Би долоон дүүтэй ууган эгэшэ болоноб. Аха. За, ойлгоо. Эгэшэ дүү хоёртой һууһан хоёр хүрьгэд бэе бэеэ хэн гэжэ нэрлэдэг бэ? Базанар гэдэг гү шуу? Зүб. Нюдэнһөө нольбоһо гаргангүй яагаад һонгино хэршэхэб? Хутагаяа уһан соо уугаад. Зүб. Хутагаяа хүйтэн уһан бариха, тиигээд лэ һонгино хэршэхэ болоно. Үндэгэ шанахадаа юу нэмэхэдэ хальһаниинь зандаа үлэдэг бэ? Дабһа нэмэхэдэ. Зүб, дабһа нэмэхэдэ, үндэгэ бэлээр иигээд хальһыень арилгаха болоно. За. Шуу хүйтэн уһан соо хэдэг гэжэ шанаад. Аха. Аха. За, дүүрээ, ха? 10 асуудалшни. Бултыень 15-яа хэе гээ. 15, 15 асуудалаар. Тиигээд энэ нэгэ гэдэндэ хэлэхэ гүш өөрынгөө хэлэхэдэ? Танай Зэдэ тухай табан асуудал. За. Мүнөө 10 асуудалда зүб харюу үгөөт. Мүнөө үшөө табан асуудал Зэдын аймагта хабаатай байха. За. Елена Максимовна, та хэлыт. За. Дугаржаб Цыренович Дашиев гэжэ хэн бэ? Энэ хүниие дуулаһан байна гү, үгы гү? СССР-эй габьяата артист, дуушан. Дуушан, дуушан. Зүб. Аха, зэ. Уужа гэжэ юу бэ? Уужа. Тэрэ тэрээхэн байһан буряад дэгэлэй. Жилетка. Зэ, хэды янзын байдаг бэ? Уужа, морин уужа гэжэ байха, богони уужа гэжэ байха. Сэхэ иимэ хубааси гэжэ Эрхүү зонууд үмдэдэг гэжэ мэдэхэб. Тиимэ, тиимэ, аха. Зэ, саашаа ябая даа. Чингис Аюшеев ямар дуушан бэ? Оперно. Оперно дуушан, ямар нютагайб, мэдэхэ гүт? Бургалтайн бэшэ гү? Али худалаар хэлэбэл. Үгы, Бургалтайн бэшэ. Дээдэ? Дээдэ Үшөөтэйн. Дээдэ Үшөөтэйн, аха, зэ. Эреэлжэ гэжэ ямар эдеэн бэ? Эльгэ. Эльгэ, дотор өөхэ зосоонь, юу, чеснок, лук юумэ хээд лэ, мангир хээд лэ, нарин гэдэһэн соо, үхэрэй нарин гэдэһэн соо гү, али хониной бүдүүн гэдэһэн соо хэхэдэ эреэлжэ гэжэ амтатай хоол бүтэдэг. Тиимэ, тиимэ, аха. Зэ, үшөө нэгэ асуудал байна. Доодо Бургалтайн нютагай полковник званитай Виталий Сукуев хэн бэ? Участник СВО. Тиигээд үндэр тусхай операци. Тусхай операциин, аха, хабаадагша. Аха, тиигээд эгээн үндэр нэрэ зэндэһээнь ямараб? Полковник. Россиин? Герой. Герой России. Аха, Герой России. Зэ, дүүрээ. За, иигээд бүхы асуудалда хуу зүб харюу үгэбэ. Бэрхэнүүд. Бэрхэнүүд байна. Яһала ухаагаа гүйлгэжэ байна. Һайн гүйлгэлдэбэ. Үлөө ехээр һанаагаа зобоһомнай балай юугүй байба гү? За, бараг дүнгүй байба гү? Зэ, мүнөө манайхин Зэдынхин харюу үгэхэ. Арьяа Баалын нюдэнэй нюлмаснаас мүндэлһэн бурхан. Лхама. Үгы. Жамсаран. Үгы, бэшэ. Хоёр иимэ бурхад бии. Ногоон Дара эхэ. Сагаан Дара эхэ, тиимэ. Үглөөгүүр орон дэлхэйдээ юунэй дээжэ үргэдэг заншалтай байбди? Сүүгэй сайгаа. Сүүгэй сайгаа, зүб, аха. Хадамда гарахадаа хүүхэд хоёр гэзэгэндээ юу зүүдэг бэ? Хулаад буудаг. Хулаад буудаг, аха. А юундээ? Гэзэгэндээ. Агынхин юу гэжэ хэлэдэгбди? Туйба зүүдэг. Туйба, аха. Манайхин юу гэжэ хэлэдэг юм? Манайхин пулаад лэ зүүлгэжэ байдаг. Манайхин пулаад. Аха, хоёр гэзэгынь хоёр тасалаад, пулаад зүүлгэдэг, аха. Гүрөөд. Гүрөөл. Пулаад лэ зүүлгэдэг. Зэ. Хоёр мүр дээрэхи гоёолой зүүдхэл. Мүр, аха, мүр дээрэхи гоёолой зүүдхэл. Энэмнай юу юм? Елена Эрдэниевна, мэдэнэ гүт? Энэ иигээд энэ даруулга гэнэбди, аха, энээхэн үһэнэй тулам гэдэгбди. А энэмнай юм. Мүрэн дээрэһээ. Мүр дээрэһээ эндээс. А, мүр дээрэ. Би мартаад. Манай тэндэ тиимэ юм үгыл. Манай сартуул юундэ? Мүрэй гуу гэнэ. А, гуу. Зэ, СССР-эй арадай зүжэгшэн, балерина, Буряадай ехэ одон ябаһан хэн бэ? Лариса Сахьянова. Сахьянова, аха. Хадамда гараһан басагадта эхэ эсэгэнь үгэдэг адуу мал юу гэдэг бэ? Энжэ. Энжэ, аха. Зээнэр хэниие үхибүүд бэ? Хүүхэнэй. Хүүхэнэй талаһаа. Һэеы гэр соохи ямар талань эхэнэрыб, ахайнарыб? Зүүн. Зүүн талань. Зүүн талань. Багахан үхибүүнэй зулай дээрэ тэбхэгэр үлэжэһэн үсэ юу гэдэг? Сүгсэ. Сүгсэ. Манай Зэдынхиеэр сүгсэ. Манай Агынхид хамбай гэжэ хэлэдэг. А, хамбай, сүгсэ. Аха. Айраг булахада дээрэнь юу бии болодог бэ? Тоһо. Тоһо, тоһо. Зүб. Зэ, үшөө тиигээл табан асуудал Ага тухай байха. Аха. Үшөө би энэ зээнэр хэнэй үхибүүд бэ гэхэдэ, танда хүүхэнэй гээд. Манда хэнэй болоноб даа? Басаганаймнай хүүгэд зээнэр болоно. Хүбүүнэймнай хүүгэд ашанар болоно. Хүүхэн гэжэ хэн бэ гэжэ ойлгоогүй байжа болохо. Тиихэдээ иигээд ойлгуулаабди. Хүүхэн гэхэлээрээ басаган, ахайнь гэхэдээрээ эгэшэ. Ой, та өөрынгөө басагаяа хүүхэн гээд нэрлэе. Бидэ басаган. Басаган. За, мүнөө үшөө табан асуудал. Ага тухай. Агада хабаатай. Эдуард Нарполов, Балдан Цыдыпов, Дашабал Мункожаргалов — эдэ гурбан хэд бэ, ямар габьяатай бэ, мэдэхэ гүт? СВО-гой. Тусхай операци. Тусхай операциин геройнууд. Зүб. Мүнөө һая. Россиин геройнууд. Россиин геройнууд. Россиин геройнууд, Алтан Одон шагналтада хүртэһэн хүбүүд. За. Ехэ омогорходогбди. Һайн. Түрэһэн аха дүүнэрэй һамгадые хэн гэдэг бэ? Хэн гээд нэрлэхэб? Бэри. Бэри. Үгы, үгы. Бэри басаган. Агынхиар гү? Үгы, өөһэнийхеэрээ хэлыт, өөһэнийхеэрээ. Манайхиар бэреэдүүд, а танайхиар хабяалангууд хэн гэдэг? Хабинууд хэн гэдэг? Аха, хабяалангууд гэжэ хэлээд, өөрынхеэрээ буруу хэлээд лэ. Бэри. Манайхид бэрээсүүд гэдэг. Бэрээ гэдэг. Бэрээсүүд гэдэгбди. А хэн бэ ахайнарынь гээд? Вот ахай нүхэрынь. Вот хоёр абгайнар. Аха дүү хоёр. Ахайнарыгаа юу гэхэ юм? Манай хоёр хабяалангууд. Аха, манда хабяалангууд. Манай бэреэдүүд лэ гэдэг. Манай бэрээсүүд лэ гэдэг. Манай ахайнар. Ахайнар гэхэ, ахайнаршье гэхэ, тиигээд. Ахайнаршье гэхэ. Но бэрээс, энэтнай нэгэл хүн гэжэ. А, зэ, зэ. Би ганса ахайнар гээд бэшээд байгаа юм. Ахайнар гэдэг лэ даа. Тагта ахайнар. Ахайнар гэдэг. Таанар хэлэнэт, асуудалтнай иимэ байгаа. Аха дүүгэй гэжэ. Ганса абгайнарые, аха, һамгадуудынь хэн бэ гэхэдээр ахайнар гэдэг. Но, би тэрэниие ойлгоё. Но. Хани нүхэдэнь, үбгэдэнь юу гэжэ хэлэхэб? Үбгэдэнь. Хоёр ахайнарыгаа юу гэжэ хэлэхэ юм? Минии асуудал ойлгожо ерэжэ байна. Ахай гэхэдээ танд манай басагадууд Зэдэдэ ахайнууд гээд болоно. Абгайнууднай. Зүб гү? Үбгэд, ну, хоёр үбгэд хоёр ахайнарыгаа юу гэжэ хэлэхэ ёстой юм? Баазан. Манай хоёр ахайнар тиишээ ошолой даа гэжэ хэлэһэн шүүгээрэй, ха? Һамгад, ой. Ахайнарымнай. Ахайнар, ахайнар гэдэг. За, түрэһэн аха дүүнэрэй һамгадуудые тан Зэдэдэ ахайнар. Ахайнар. Ахайнар гэнэ. За, бидэ һаа, хори буряадууд байгаа һаа, хабяалангууд гэдэг юм. За. Һомон дэгэл гэжэ ямар дэгэлые хэлэнэб? Энгэртэй иигээд. Ой, би байжа байгты. Бишье мартаад бараа, бүхы юумэ хуу хэлэжэ. Хамаагүй, хамаагүй. Елена Эрдынеевна дэгэл оёдог халаараа хуу мэдэхэ байна, дэгэл тухай буряад ёһоороо. Тиимэ, тиимэ. Танда «Һомон дэгэл» гэжэ дуулажа үзөө? «Сомон дэгэл» би дуулааһан. Аха, ямар дэгэл тухай хэлэнэ? Сомон дэгэл гэхэлээрээ, тэрэ, минии һанахаар, минии бодохоор лэ дулаахан үбэлэй дэгэл. Дулаахан дэгэл, иимэ, юу, трапеция лэ даа. Нэгэ свободно. Аха. Үгы, манайхяар һаа, Елена Эрдынеевна, та ойлгуулха гүт? Һомон дэгэл энэ бүхы буряад дэгэлнүүд эрэшье хүнэй, эхэнэршье хүнэй хуу баруун тээшээ энгэртэй байдаг. Һомон дэгэл гэжэ иигээд сэхээр иигээд оёгдоһон. Иишээ доро хүрэтэр иигээд, хормойнь ута. Тиигээд иимэ таһалһан хуняаһатай хормойгүй. Сэхээр иигээд оёгдоһон дэгэл, һомон дэгэл гэдэгбди. Һомон дэгэлнүүд ганса үглөө байдаггүй. Тэрлигшье һомон дэгэл байжа болохо, үглөөшье дэгэл байжа болохо. Аха, тэрэ тиимэ юутай. Һомон дэгэл эршүүлд, хүүхэд оёдог. Хамаагүй, һамгад үмдэдэг. Ехэнхидээ тэрэ хүгшэн шабганса болоһон хүгшэдтөө һомодог лэ ехэнхидээ. Манай Агынхид оёдог лэ даа. Тэрэ иигээд хуняан ёохотой, ута хормойтой байхагүйн түлөө тэрэ хүгшэндэ. Но, ута байхагүй гээд сэхэ тэрэ үбдэг доохонуураа нэгэ 25, 30 сантиметр. Тиимэ. За. Саашаа буряадай түрүүшын роман бэшэһэн уран зохёолшон хэн бэ? Ямар роман бэшээб гэжэ мэдэхэ гүт? «Нойроос сэрсэн тала». Зүб. Жамсо Түмэнов. Үшөө хаанахиб гэжэ мэдэхэ гүт, ямар нютагайб? Ой, Агын бэшэ аал? Агын. Ямар нютаг, мэдэнэгүйб. Дүлдүргэ. Ой. Зүб, зүб. Дүлдүргэ. Аха. О, тэрэ Алханын, аха. Табтаанай хажуудань. Аха, тэрэ Дүлдүргэ нютаг байна. Ямар һайнаар һонороор мэдэжэ байна. Но тэрэ энэ роман юундэ би сочинени бэшээ һэм би. Юун дээрэ. Аха, һургуулида 10-дахи класста. Энээхэн юугээр мартагдаагүй һайн һанагдажа байна. «Нойроос сэрсэн тала» гээд би өөрынхеэрээ хэлээ. Аха. «Нойрһоо һэриһэн тала». «Степь проснулась» гэжэ ехэ роман бэшэһэн байна. Буряад орондо тон түрүүшын иимэ уран зохёолшон болоно. Агын тойрогой, Дулдаргын аймагай Табтаанай һууринда түрэһэн. За, иигээд манай асуудалнууд түгэсэбэ. За, хүндэтэ радио шагнагшад, манай энэ дамжуулгымнай YouTube соо, манай радиогой YouTube канал дээрэ орожо хаража болохо, шагнажа болохо. Тиигээл мүнөө завсар хэхэмнай гү? Амархамнай гү, за? Нэгэ дуу шагнажа амарая даа. Дүрбэн бэрхэ. Буряад заншал, соёл уралиг, табан хушуу мал. За, хүндэтэ манай радио шагнагшад, 90.8 долгин дээрэ заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ наадамнай үнгэржэ байна. Мүнөөдэр Зэдын ахайнар, Үбэр Байгалай ахайнар гэжэ уулзалгын баяр хэжэ байна бшуу даа. Тиигээл мүнөө гурбадахи шатандаа орохомнай. Зэ, Эржэн, шагайгаа таалга. Зэдынхин, таанар эхилэгты. Баруун, баруун. Хэлыт нэгэгээ. За, зүүнгээ. Бидэ баруун. Бидэ баруун гээд хэлэбэбди. Зэ. «Эхэнэр хүн эдеэгээрээ» гэжэ энэ шатамнай нэрэтэй. Буян олодог гэдэг сэсэн мэргэн үгын удхаар «Уран тогоошо» гэжэ урилдаанда таанарыгаа уринабди. Мүнөө хоногой 24, жэлэй 4 сагта хаанаһаашье, хэнэйшье гэр хотондонь буухадань, уряалгы зангаараа угтан абажа, һүтэй халуухан сайгаа баряад, амтан эдеэн шэрээ зохёон хүндэлдэг эжы басагадайнгаа дүршэл шадабаритай танилсахамнай. Мүнөө хөөрэхэ эдеэн тухай хөөрэлдэхэмнай. Ямар эдеэн тухай хэлэхэбта, хөөрэжэ үгэгты богонихоноор. Хэмнай эхилхэб? За, би нэгэ үдэр орожо гараһан хадаа. Юун гэхэб даа, Сагаан һарын заншалта эдеэнүүд гэхэдэ, бообо шарадагбди, тээ, буузаа хэдэгбди, үрмэ хэдэгбди мойһотойгоор. Тээ, үрмэн тухай нэгэ гурбан үгөөр хэлэхэм гү. Би үрмэ хэхэдээ гээд хахад литр һүндэ сахар нэмээд лэ, хахад пачка тоһо хээд лэ, 200 грамм, 100 грамм болоно һаа. Тиигээд лэ тэрэ һүеэ хөөрүүлээд лэ, угааһан үзэм хэдэг зосоонь. Тиигээд бусалгаад лэ, тэрэнээ халуугаар нэгэ хахад кило творог дээрэһээ хээд лэ, худхаад лэ, мойһо хэдэгби. Тиигээд сливочно-шоколадный пряник, тиигээд юу хэдэгби. Үшөө вафли хэдэгби. Тиигээд минии амтатай үрмэн болодог. А үшөө юун оролсодог бэ? Но, тэрэ үзэм хэдэгби, творог, һү, тоһо, сахар, юу хэдэгби, мойһо. Үшөө хибэһэн ородог. Гэрэлма, ши гэртээ хэхэдээ хибэһэ хэлэдэг. Үшөө хибэһэ хэдэгбди. Саранка, корень саранки болоно. Но. Һүеэ бусалгаад лэ, пряник бидэ хэдэгбди, вафли хэдэгбди. Һүеэ. Үгы, һүеэ. Һүеэ халта лэ бусалжа эхилхэдэнь, хибэһэ хэдэгбди, халта хибэһэтэйгээ бусалхадаг лэ, тэрэ хэршэһэн лэ бүхы пряник, вафлияа хээд лэ. Хэр жэжэхэнээр хэршэгдэдэг? Жэжэхэн тэбхэрхэнээр лэ вафли юумэ хэршээд лэ. Хахад сантиметр, хахад сантиметр шахуу. Ну, так-то үрмэ банда вообще багаһаа, конечно, үрмэ, хабсай, манайхяар хэлэбэл бообо даа. Хуу багаһаа эжынэрнай һургадаг лэ даа. Бол тон урид лэ үрмэ һургадаг, наверное, багаһаа бултал хуу хэршэжэ, тон урид лэ. Асуудал болоно. Манай энэ үрмэтнай эгээн урда сагын, урдын, урдын сагта сахар үгы байгаа, шэхэр үгы байгаа, изюм үгы байгаа. И тиимэрхүү юумэ үгы байхадань, энэтнай мүнөө современный үрмэ болошоно. Мүнөө сагай үрмэ таанар хиинэт, пряник гэжэ үгы байгаа. А урдандаа хайшаа гээд хийдэг байгаа, мэдэхэнь гүт? Хибэһэн лэ. Хибэһэн. Тиигээд тэрэ хөөрүүлһэн һүнэй Хөөрүүлхэ дээрээ хайшаа гээд, бүри бусалхалаараа хайшаа гээд юм. Иигээд томо тогоон соо һүеэ хөөрүүлээд лэ, нэгэ 15 минута хүйтэн газарта табяад лэ, дээрэнь хүшэһэн лэ үрмыень абаад лэ. Энэмнай һүнэй үрмэн. Һүнэй үрмэн болоно. А тэрэ тибэһэтэй үрмэншни баһа байгаа, мойһотой, тибэһэтэй. Үрмэншни. Таанар мүнөө хэхэдээ ондо ондоо. Творогтойгоор үшөө. Бидэ мүнөө хэхэдээ бидэ майһатай, тэрэл пряниктэй, вот тэрэ гээд ондоогоор хэдэгбди. У нас үдхэн үрмэн болодог мүнөө. Бурятинтяар хэжэ харахада ондоо, амтаараашье ондоо байха. Тиимэ, би үзөө һэм би. Амтатай, майлтай, майлай юутэй байгаа. Одоо манай, можно сказать, детство мороженое гэдэгбди баанар. Хүргөөд гоёор даа гээд газааһаа хүхөөд эдидэгбди. Манайхаар болоохондоо холисо гэжэ бидэ хэлэдэг һэмди даа. Аха, тии, холисо гэхээр болоно. Мандахяар үрмэн гээд болоно. А тэрэ юу, хибэһэ гэнэт? Хибэһэн, аха. Мүнөө хибэһэ ехэ, конечно, потому что улаан номдо оронди. Мүнөө хибэһэнэй орондо юу, яабалха хэдэг мүнөөнэй сагта болонхой. А так, конечно, основной юуниинь лэ үрмэн юуниинь юм болоно. Улаалзайн лэ корень. Үндэһэн. Улаалзайн үндэһэн. Үшөө зарима, ну, хүгшэд уже үндэр наһатай болоһонууд тэрэ үндэһыень гэртээ малтаад, тэрээнһээрээ гээд жэл бүхэндэ тэрээнээ ургуулаад, тэндэһээрээ абажа байдаг. Тэрэ тигровая лилия тарихадашье баһал тиимэ. Тэрэл үндэһэн гараад лэ байха. Манайхаар ондоо хэлэдэг. Түмэс гэдэг. Түмэс. Түмэс гэдэг. А мандаар хибэһэн. Тэрэнэй осенью гараад лэ. Түүдэг, намартаа гараад лэ түүдэгбди, но эжынэрээ бидэнэр, но хибэһэн. Но мүнөө ехэ түүхэеэ болинди, потому что, ну. Тэрэшни тиигээд нэгэшье сахар амтагүй лэ, ха? Үгы. Би үгы, зөөлэхэн даа, амтатай, ха, нялуухан такой нээрээ, зөөлэхэн амтатай, сахартай. Она такой сладкий вкус. Тэрэл тон һайн амтыень манай үрмэндэ. Агынтидай үрмэн лэ именно хибэһэтээр отличие болоно. За, ойлгобди. Һонин юм байна, харая, ха. Зэ, манай зэдынхид ямар эдеэ тухай зугаалхатнайб? Үдэсэгэлдэр зугаалхал дээрээ бидэ, юу, уураг тухай. Агада уураг шанадаг гүт? Шанадаг. Аха, бидэнэй заахан байхада манай эжымнай, Чимэд бабушкамнай ехэ, но, манай буряад зон үхэр малаа үдхэжэ, хабарай сагта, но, зун ехэ, но, олон үхэрнүүд тугалжа, малнай үдхэжэ байжа байхалаар, сүгээ үхэрөө саагаад, эгээн түрүүшын сү уураг болоно лэ даа. Тиигээд тугалдаа эдеэлүүлээд, тиигээд сайн үхэр, сайн сүтэй һаань, ехэ сүтэй һаань, үлдэнэ. Тиигээд үхэртэшни ехэ сайн юм ааб даа, тэрэ бүхы үлдэһэн уурагынь саажа абаад, тиигээд эжымнай хэлэхэ: «Зэ, ерэ наашаа, юу лэ, уураг шаная». Уураг шанаха дээрээ хараарагты даа, та мүнөө хайшан гээд таанар шанадаг байгаат, сковородканда юу лэ, ну, заахан гурил абаад, мука, заахан хайраад, шара тос байгаа һаань хиигээд, ну, сагаан тос сливочный болохо юм ааб даа. Тиигээд заахан шараад, һүүлдэнь, юу, уураг хэхэ. Уураг хиигээд байгаад, заахан удаан гал дээрэ, удаан гал дээрэ. Тиигээд шанаха нэгэ, ну, нэгэ 15, 10 минут болохол даа, али 20-шье болохо. Тиигээд заахан боложо эхилхэдэнь, юу, сахар хэхэ. Ну, заахан үргэнүүлхэ, ну, заахан сладко болохо юм ааб даа, амтатай. Тиигээд нэгэ каша шэнги лэ болохол даа. Тиигээд энэ юундэ, юу лэ, юундэ эдинэгүй, заахал байгты гэхэ. Тиигээд байгаад эдихэдэшни ёстой амтатай, амтайхан. Тиигээд хэлэдэг һэн, нярай хүүхэд, хэлэдэ ороогүй хүүхэд энэ үрмэн, юу, үрмэн бэшэ, уураг эдеэлжэ болохогүй бшуу даа гэжэ. Хэлэдэ ороогүй хүүхэд эдеэлхэгүй, хэлэтэй хүүхэд эдеэлхэ. Вот тэрэ тиигэжэл хэлэдэг байгаа. Тиигээд бидэ гэнэ үхэрөө, ну, тэрэ залуудаа бэшэ даа, заахан байхалаараа тэрэ үеын 30-аад онууд юм ааб даа. Тиигээд юу лэ, хүн ехэ үег ябаха гээд. Үхэр малаа малажа, харюулжа ябахалаараа тэрэтнай ехэ юу, үег гэхэлээрээ сытно. Тэрэтнай жирно и юун үег. Тиигээд садхалан лэ үдэртөө ябадаг байгаа. Но би тиигээд мүнөө харахадам, олон хүнүүд тиигэжэ тугалдаа лэ эдеэлдэг лэ даа. Эндэ тугалдаа. Тээ саахашье хүнүүдэмнай үсөөхэн. Тээ мүнөө бообо юумэндээ. Боободо лэ шанаа. Боободо хэдэг лэ даа. Тиигээд мүнөөнэй хүн мэдэхэгүйл даа. Тиигээд үсэгэлдэр тиигэжэ хөөрэлсөөд, уураг тухай хөөрэлсэхэ гэжэ. Һонин байна. Һонин байна. Уургай үрэмэ эзэстэй амтатай һэн болодог юм. Уургаар үрэмэ хүшөөхэдэ бүри эгээ эзэстэй амтатай һэн болодог. Эндэ шарсан уураг болжо байна. Хурса байхадаа эдимхэй лэ юм байна. Бидэ уургаар лэ хабсайгаа. Питательный. Үдхэн уургаар. Үег. Үег. Танай үег гэжэ хэлэдэг? Үег гэжэ хэлэдэг? Хэлэдэг, хэлэдэг. Үег. Үег, аха. Хоолтой. Хоолтой гэжэ хэлэдэг, аха. Хоолтой, вот, вот, аха. За. Зэ, буряадай эдеэнэй дээжэ сүүгээр хийсэн зүйлнүүд тухай манай ахайнар зугаалаа. Һонин, һонин юумэ мэдэхэ болообди. Тиимэ гү? Тиимэ. Аха. Тиимэ. За, тиигээд дүрбэдэхи шатамнай эхилхэмнай гү? Эхилэе даа. Та шагай баригты мүнөө. За, би бариһан. За. Хүлынь дүрөөдэ, гарынь ганзагада оруулдаг гээд оньһон үгэнүүд байха. Мүнөө оньһон үгэнүүд тухай хөөрэлдэе. Мүнөө энэ хүгжэмэй забһарта бидэ манай нааданда оролсожо байһан айлшадта оньһон үгэнүүдые үгөөбди. Тэрэ оньһон үгэеэ уншаад, тиигээд ямар, юун гээд ойлгонобта гээд мандата, манай радио шагнагшадта, энэ студи соомнай һуужа һууһан айлшадта ойлгуулха, иигээд тайлбарилха, бэе бэетэеэ һанамжатаяа хубаалдаха, иимэ нэгэ хөөрэлдөө үнгэргэе. Зэ, таагты. Шагай таагты. Бидэ таахамнай. Хэлэгты, хэлэгты. Зүүн гарта. Зүүн гарта. Зэ. Баруун гарта. Баруун гарта. Зэ, Зэдынхин одоо таагаа. Зэ. Зэдынхин эхилхэ. Үе дамжан ерэһэн оньһон үгэнүүднай өөрсэ бодолтой, ухаалдин зүбшэжэ, үнэтэ һургаалдань хүртэе. Хүртэе. Зэ. Уран һамгад хубсаһа оёдог, уймар һамгад арһа гутаадаг гэнэ. Тайлбарилха һэн, энэмнай уран һамгад хубсаһа оёдог гээд ехэ шадамар, хүсүү, хүсүү ахайнарта юушье үгөөбэл хуу бүри гоё сэсэг болгоод, аха. Гоё юм болгожо үгэхэ гэнэ, аха. А уймар һамгад арһа гутаадаг гэжэ. Тэрэтнай муу шагнагдаһан һэн, аха, хүн байгаа бол, тэгээл юушье үгөөбэл юм болгожо шадахагүй гэһэн шэнги, тиимэ удхатай гэжэ бидэн яаха байнабди, аха. Үшөө юм дополнял. Уран һамгад хубсаһа оёдог гэхэдэ, манай юһэн эрдэм эхэнэрэй тэрэ тоодо юу, үнгэ тааруулжа шадаха ёһотой эхэнэр. Тиигээд энэ уран һамгадшни хубсаһал оёжо шадаха байха ёһотой бшуу даа. Зэ. Хэн, Елена Эрдынеевна, юм нэмэхэ? Хэлээд, хэлээд дүүргэе. Зэ. Тиигэе, аха. Хүбүүнтэй хүн хүдэр, басагантай хүн бардам. Хүбүүнтэй хүн угаа дамжуулха, абанар ехэ баяртай байдаг, хүбүүнтэй хүн ехэ шанга, шанга лэ даа, хүштэй. Шадалтай. Шадалтай. Басагантай хүн бардам. Тиигээд басаган хадамда гарахадаа арай холын харгыгаа танилсуулдаг басаган хүн гээшэ даа. Холо ойрые танилсуулдаг, олон хүнүүдые, тиигээд нютагтаа байгаад, шусаа менялхагүйл даа, солихогүйл даа. Холо ойро ошожо, хадамда гарахалаараа өөрынгөө шусыень солихо болоно лэ даа. Тэгээд хүбүүнтэй хүн хүдэр. Басагантай хүн бардам гэдэг. Бардам. Папа, мама не, аба эжынь бардам, бардам байха. Юундэб гэхэдэ, хүүхэн талашни хүүхэнээ бэри болгожо ондоо айлда үгэхэлээрээ, аха, ехэ бардам байха ёһотой. Бүри бидэн хүүхэнээ үгэжэ байнабди гэжэ манай талал бүри юумэ эрэсэн, юу гэдэг бэлэй, нэгэ тэрэ юу, тахил, хадаг юумэ абажа эдидэг хүнүүдшни, вот, бардам гэжэ би тиигэжэ ойлгохо байнаб энэ оньһон үгые. Аха. Таанар үшөө юу гэжэ тиигээд. Ямаршье олон юутэй лэ даа, нэгэ олон юутэй байна. Тэгээд үшөө юу гэжэ. Жэшээ хэлээ һаатнай, жэшээ байна гү? Басагаяа хадамда үгэхэдөө бардам. Бардам. Муу, бардамаар хүлеэгээд, хадаг манай табижа байна гээд, бидэншье бардам өөрынгөө юугээ өөрынгөө онсо нэгэ юугээ хадамуудтаа хэлэнэ гэжэ. Аха, таанар тиигэжэ болохогүй, тиихэбди, тиихэбди гэһэн шэнги нэгэ тиимэрхүү л даа, аха. Хүүхэнэй тала нэгэ заа бардам байха. А хүбүүнэй тала хуу дэр гэхэдээрээ уже нэгэ, ну, шанга шэг, шадалтай байха ёстой, хүбүүнтэй айлшан бүр. Аха, би тиигэжэл ойлгохо байнаб, манайхин тиигэжэ. Аха, үшөө тиигээд. Зэ, баярлаа. Дүүрээ. Аха. За. Нээрээ үри хүүгэдээ үргэхэдөө угсаатамнай гүнзэгы удхатай оньһон үгэнүүдые баримталан хүмүүжүүлдэг байгаа. Тиигээд саг жэлэй ябахада байдалшье хубилна, тиибэшье байдалда дайралдадаг ушарнуудта арадай хэлэһэн сэсэн үгэнүүд мүнөөшье болотор хуу таарадаг манай гээд ажаһуудалда. Тиихэдээ мүнөө үшөө саашань жэшээлэн хөөрэлдэе. Мүнөө Үбэр Байгал хизаар. Хэлэн һэлмэһээ хурса. Энэ юун гэжэ гэхэдэ, хэлэмнай лэ хурса болоно. Һэлмэһээ гэжэ, би так понимаю. Ага. Үшөө энээниие һайнаар иигээд тайлбарилха болоо. Иигээд нэгэ Дугарма Батоболотовна, манай Агын нютагай уран зохёолшон, үгэ гээшэ хүсэтэй, үгэ гээшэ жэнтэй, үгэ хэлэхэдээ ходо бодомжолжо үзөөд, үгөөрөө хүнэй сэдьхэл айхабтараар дайража болохо, үгөөрөө хүнэй сэдьхэл зүрхэ баясуулжа, дээшэнь хүнэй һүр һүлдые үргэжэ болохо гэжэ, үгэ хэлэхэдээ хүн таамаг лэ юумэ дуугаржа болохогүй гэжэ би һананаб. Тэрэ шүлэгэй удхыень ехэл гүнзэгыгээр өөртөө хадуужа абаад ябадагби. Бүхы хэхэ нүгэлөө хүн ехэнхидээ үгөөрөө буруу үгэ дуугаржа, бэлин шэбшэг хэлэжэ, бэе бэеэ муухайгаар дарлажа, барижа, иигээд лэ үгөөрөөл хүн гээшэ ехэ нүгэл хэдэг гэжэ һананаб. Тиимэ, тиимэ, аха. Үгы һаа, үгөө алдаха. Нэгэ үгөөр тэрэ һэлмэһээ хурса гэхэдээ, нэгэ үгөөр хүнэй бүхы хуби заяаень иигээд лэ үгы болгошохо. Тиимэ, тиимэ шанга үгэ байна. Үгэ гээшэ хүсэтэй. Үгэ гээшэ жэнтэй гэжэ хэлэһэн үгэниинь тон зүб. Тиимэ, тиимэ. Урдын хүндэ тиижэ хэлэдэг һэн эжы ээмэдэмнай. Эгээн ехэ нүгэл амаараа хэлэһэн нэгэ үг. За, удаадахи. Хоёрдохи оньһон үгэ гэхэдэ, сэн гэргэн гэрэй гоёолто, муу гэргэн гэрэй бог. Энэ оньһон үгэ яагаад ойлгоноб гэхэдэ, минии һанахада, энэ ехэ удхатай оньһон үгэ, ехэ бэлэн ойлгоходо, юундэб гэхэдэ, хүн бүхэн хадамда гарахадаа, бэри болоходоо, али гү даа бэритэй болоходоо, заабол ямар хүн бэ гэжэ харадаг бэшэ гү. Тиихэдээ бэриһээ бүхы эжынэрһээ бүхы гэр бүлэдэ байһан, юун гэжэ хэлэхэб, атмосфера гэе. Байдал. Байдал. Гэр соохи байдал. Байдал харагдаха болоно. Хэн һайн ажаһуудаг ба, һайн эжытэй болоно гэжэ минии һанахада. Бүхы юумэн эжыһээ дулдыдана даа. Эжыгээрээ омогорхоод байха ёһотой. Бэри хүн айлай бэри боложо ороходоо, уг эндииень саашань дахуулжа, олон үхи хүүгэдые түрэжэ, иигэжэ айлай баһа юу, һүр һүлдэ нэрэ солыень баһа үргэжэ ябаха. Буряад зон тогоогоо табидаг гурбан хүлтэй тулга, нэгэ хүлынь аба гэдэг, нүгөө хүлынь эжы, гурбадахинь бэри. Бэри хүнэй удха, үүргэ гээшэ айхабтар ехэ, ехэ гэжэ би ойлгодогби. Өөрынгөөл һанаһан юумэ хэлэжэ байнаб. Хаанаб даа лэ уншаһан лэ байгаа ёһотойб. Аха, тиимэл даа. Зүб лэ саашаа хэлэжэ байнаш. Танай хэлэһэн... Елена Эрдынеевна тон зүбөөр хэлэнэ. Тиимэ, танай хэлэһэн үгэнүүдтнай манайл һанамжатай баһал тааража байна. Һайн даа. Иигээд оньһон үгэнүүдэймнай шата иигээд түгэсэбэ. Саашаа ябахадаа, өөһэдөө иигээд лэ хэдэн оньһон үгэ жэшээлэн өөр дээрээ иигээд үзэбэбди, хөөрэлдэбэбди. Мүнөө, Елена Эрдынеевна, саашаа юун болоноб? Нэгэ... Елена Максимовна. Елена Максимовна. Саашаа табадахи, зургаадахи шатамнай эхилхэнь. Уран хабаа шандааһатай, ээрсэг эршэтэй, уламжалалта ажал. Энэ ажал арһаар, нооһоор бүтээһэн урлалайнгаа дүршэл шадабаряа хубаалдаха мандатай иимэ арга байна. Тиихэдэ хүүгэд һургаалаараа, хүгшэд үргэмжөөрөө гэһэн иимэ шата эхилхэмнай. Мүнөө ээлжэлдээд баһа шагайяа харуулнагты. За, тиигэе, ха. Мүнөө Елена Максимовна шагай нюужа байна. Баруун гартань, зүүн гартань гэжэ таагты. Зүүн гартань. За, агыншад зүүн гартань гэбэ. Таагаагүй. За. За, Зэдынхид. Зэдэ эхилхэ. Аха. За, тиигээбэл Зэдынхидэмнай иимэ шатанда мүнөө бэеэ бэлсэгты. Хүүхэд һургаалаараа, хүгшэд үргэмжөөрөө гэһэн иимэ шата болохонь. Энэмнай эхэнэр хүнэй, ахайнарай нэгэ үдэр. Аха, нэгэ үдэр. Гэрэй ажал, ахайнарай ажал дүүрэдэггүй. Хүгшэд хүүхэдээ хараха, гэр доторхи, газаахи ажалаа хэхэ, дэлгүүр ошохо, өөртөө саг үлөөхэ гээд ехэл тоолошогүй олон ажалтай бшуу даа ахайнармнай. Тиимэ, тиимэ. Тиигээл Зэдынхид мүнөө шог ёгтойгоор эндэ энэ ахайнарай нэгэ үдэр харуулха һанаатай. Дүрбэн хантай гэртэмнай зөндөө ажал хэгдэшэдэггүй. Мүнөөдэр бидэн эхэнэрэй нэгэ үдэр байдал танда зүжэг болгон хөөрэжэ үгэхэмнай. За, һонин байна. Энэ бузар булай новшомнай гэрээр дүүрэн дахин хэбтэжэ байна. Кыдэ, битнай үрмөө хүшөөхэ марташоод һуунаш шнюб. Пэ, эдихэмлэм халижа гаража шүүб. Даа, баста нээрээ, энэ хүүхэдтэ эдихэ юумыень шанаад үнөө үхэрөө сахаһан бшуу даа. Ааныгаа энэ үбгэнэйгөө агнууртын түхеэр хэнсэм, тэрэнийгээшье марташоод битнай ондоо юумэ хэжэ һуунаб даа. Юрэдөө болидо Сагаалганда бэлдэһэн эдихэ юумэ марташоод байжа байнаб, гаргахай. Гэртэ эхэнэрэй ажал дүүрэхэгүй. Эрьежэл, урбажал. Эрьежэл, урбажал, юумэ хэжэл байхалааршни ажалшни дүүрэхэгүй байна даа. Хэһэншье юумэ харагдахагүй, аха. Хэһэншье юумэ харагдахагүй. Эхэнэр хүнэй уялга иимэл даа. Тиигээл байдалые, эхэнэр хамаг юумэл үзэжэл, дабажал гарахал даа. Байдал хөөрхэн эжынэрэй, эхэнэрэй мүрэн дээрэ тогтодог бшуу. Тиимэ, тиимэ. Тиимэ, тиимэ. Тиимэ, тиимэ. Нээрээшье хэлэдэг лэ даа, эрэ хүнэй жаргал хээртэ гэжэ, эхэнэр хүнэй жаргал хойморто. Хойморто. Гэртээ. Тиимэ гү? Гэртээ. Тиимэ, тиимэ. Зэ, зэ, иигээд манай хэлэһэн һургаалымнай харин хуу ойлгожо абаад. Гэрэлмаа тархияа һэжэрнэ, юушье ойлгоогүй. Ойлгоогүй. Ямар юумэ хэлыемнай ойлгоогүй гүт? Хэлыетнай бултыень ойлгодог гүт? Ну, үшөө хэлэһэн юумыемнай ойлгоо. Удхыень ойлгоо. Удхыень, эхэнэр хүнэй юун? Үүргэ. Ну, үүргэ. Олон ажалтай. Олон ажалтай, гэрэй ажал, ажабайдал. Үдэшэ болотор. Тиимэ, тиимэ. Ажалаа хэжэл, хэжэл байха. Ну, примерно ойлгоо. Ажал хээгүй, но. Но бултыень дословно хэлэхэгүй. Ямар гоёор иигээд зохёон байгуулгаад ойлгуулшаба эхэнэрэй иимэ ажабайдал. Ажабайдалые. Би ойлгооб, би радиодо хүдэлжэ, Зэдые ойлгодог болооб. Радиогоо шагнажал байхада ойлгодог болохот. Тиимэ, тиимэ, аха. За, мүнөө Елена Эрдынеевна гэртээ оёод асарһан бүтээлээ харуулха, манда хубаалдаха, тодорхойлон хөөрэжэ үгэхэ иимэ гоё сээжэ дэгэл гэртээ оёод асарһан байна. Манай студи соо иигээд үлгэгдөөд харагдажа байна. Харагдажа байна. Елена Эрдынеевна, таниие шагная. Тэ, буряад дэгэл гээшэ Эхэнэр хүнэй гоёлойдогол үдэр бүри ажалдаа үмдөөд ябаха, мүн хүбүүндэгэл, тэрлигдэгэл, иигээд сээжэдэгэл, хүжэдэгэл, нэхыдэгэл гэжэ элдэб янзын дэгэл оёдог байгаа гээшэб даа урданай зон. Эндэхэнь мүнөө энэ студи соо асараад байһан дэгэлни сээжэдэгэл. Хүрбэдэхэ үбэлэй хурьганай арһаар сээжын оёотой, эжымни элдээд оёһон дэгэл байгаа. Тиихэдэнь уже хуушараад, тэрэ арса юумэнэй үнэртэй байхадань, стиральна машина соо «Шерсть» гэжэ программа дээрэ табяад, гурба дахин угаагаад, хаташоогүй байхадань хуу элдээд шэнээр, тиигээд энэхэн дэгэл дүү басагандаа оёё, Дулма-Сэрэн гэжэ дүү басагандаа. Гоё байна. Гоё байна даа. Но, тиигээд лэ юун гэхэб даа, тэрэ хара хүбөөниинь хяаза гэжэ нэрлэдэг, аха. Ханшын энэ доодо талын ханшын узуур, дээдэ талын булуубша гэнэ, аха. Энэхэн юун доронь, сээжэ доронь гээд хоёр үнгөөр хээтэй, энэ татааһан гэжэ нэрэтэй, аха. Тэрэхэн доодо талдань заал һаа улаан үнгэтэй байха ёһотой тэрэ татааһаниинь. Дээдэ тээнь ондоо үнгэтэй байл. Шарашье һаа, ногооншье һаа, ямаршье һаа үнгөөр хэхэдэ болохо. Татааһан гэжэ бидэ нэрлэдэгбди, аха. Тиигээд тэрэ энэ доогуурынь хуу тэрэ хуняаһан, ханшын энэ булуубша дээрэнь баһа хуу хуняаһан, хуняад хээһэн би. Но энэ юунэйнь, хормойн хуняаһаниинь 300 хэды, табяад хуняаһан байха ёһотой. Но, сборка тэрэ 3 миллиметрээр лэ, гурбан утаһанда, эршэлээтэй утаһанда татаал һаа, тэрэ 350 гаран лэ юм болохол даа. Тэрэ хуняаһан. 300 хуняаһан хээ һаал, одоол уран гартан болохо гү? Но, яһала уран һамгад тиигээд хэдэг байгаа бэшэ аа гү, би мэдэнэгүйб. Тиигээд тэрэ дээрэнь баһа тэрэ буряад малгай шэбэгшэтэй, Ага, хори буряадууднай тэрэ 11 эсэгын үри һадаһад болонобди, аха. Тиигээд тэрэ юуниинь, хүшөөһэниинь 11 ряд байха тэрэ. Тойроод оёотой гэдэг. Тойроод оёотой хүшөөһэн гэдэгбди, аха. Тэрэ малгайнь дээшэ. Тиигээд тон дээрэнь залаа, залаагайнь энэхэн юуниинь тэбэг гэжэ нэрэтэй. Тэбэг гээшэмнай наран, а энэ залааниинь наранай элшэнүүд гэжэ удха шанараараа, тиимэ удхаараа. Тиигээд лэ эндэ хурьганай арһаар, шэлүүһэнэй арһаар гээд гоёодог. Би норкын арһа хээһэн би. Тиимэ намда шэлүүһэнэй арһаншьегүй. Тиигээд тэрэ норкын хуушан малгай задлаад лэ, угаагаад лэ, шампуняар элдээд лэ тэрэниие оёоһон би. А энэ захань, Елена Эрдынеевна, сагаан хара байна, а? Сагаан хара. Аха, тэрэл нөөхи норкынгоо арһаар хүбөө хээһэн би. А тэрэ энэ заханиинь сагаан, баһа хүрбэдэхэ хурьганай арһаар хээтэй. Тиигээд баһа нарай хурьганай арһаар оёһон баһа дэгэлнүүд байдаг, тэрэ хабар намарай, демисезонно гээл даа. Нимгэн байна. Нимгэхэн байдаг, аха, элдээд лэ хэһэн. Энэшни тэрэ хүрбэдэхэ үбэлэй хурьганай арһаар оёотой, сээжэ дэгэл, сээжэдээ хүрэтэр арһан. А хормойдонь тэрэ синтепон гээд оёотой. Дулаан байхын түлөө. Хормой хүрэтэрөө хуу иигээд арһан байгаа юун гэжэ нэрэтэй дэгэл бэ? Хүжэ дэгэл, хүжэ дэгэл. Аха. А нэхы дэгэл гээшэ тэрэ иимэ ута нооһотой хониной арһаар оёһон дэгэл, нэхы дэгэл. Иимэ гадаргүй арһаараа гү? Үгы, гадартай л байха. Ямар элдэбын даалин гү, тэрэ нооһотой бүдөөр оёдог байгаа гээшэ даа. Тиимэ дэгэл би оёжо үзөөгүйб даа. Тиимэл даа, тобшохоноор хэлэхэдэ, дэгэлэй тобшонуудые тобшолходоо, хэшэгээ дээшэнь үргэжэ, доодо талын тобшоёнь түрүүн тобшолоод, дээшэнь хуу тобшолоод. А тобшоо тайлахадаа, дээрэһээнь доошонь гарзагүй һайн байхын, юун гэжэ, удха шанартай. Тиимэ буряад хубсаһамнай хуу удхатай. Хэды үдэр оёгдодог бэ? Би энээхэн дэгэл долоон үдэр соо оёоб. Удаан хүн нягта. Удаан лэ хэдэг би. Юу, асуудал байна. Асуудал байна, аха. Ёһо заншалаараа эндэ хадамда басагаяа үгэнэт лэ даа танай Агынхин. Аха. Хадаг табюулаад лэ. Дүрбэн дэгэл оёжо бэлэг басагандаа баридаг гүт? Ханза соо хээд лэ дүрбэн янзын, дүрбэн янзын, аха, дэгэл оёод, но, заримаа лэ тиигээд, тээ, айл айлаараа шадал зэргээрээ болоо юм ааб даа. Тээ, тэрлиг иимэ сээжэ дэгэл заал һаа оёод лэ, ханзада хээд лэ, малгайтай, тооробшо малгай, зунай малгай болоно, а энэ иимэ шэбэгшэтэй малгай үбэлэй демисезонно болоно гээшэ ааб даа. Зунай сагта тээ, Агадамнай суба гэжэ нэгэ зарим зон баһа үмэдэдэг, драбаар оёод лэ, юу, хабар намартаа үмдэхэ. Хабар намартаа, бороотой ямар сагта үмдэхэ. Юудэн малгай баһа дээрэнь баһа тиимэ драбуудаар оёдог гээшэ ааб даа. Сэмбэ гэдэг, манай буряад хэлэн дээрэ оршуулхада. Ородоороо драп болоно гээшэ. Танай ёһо ехэ сайн байна. Басагандаа хоёр янзын дэгэл үгэхэ, тэрлиг үгэхэ. Мүнөө үедэ, мүнөө үедэ оролдоод лэ. Урданайнгаа ёһо заншал Агын буряадууднай ехэ сахижа, тэрэниие хүмүүжүүлжэ, мүнөө болоходо бүришье буряад хэлэеэ, ёһо заншалаа дээшэнь үргэхэ гэжэ оролдожо ябадаг саг болоо гээшэ ааб даа. Тээ, тэрэниие нарин нангинаар анхан сагһаа алдангүй сахижа ябаһан Агын буряадууд лэ даа. Тиимэ, аха. Бэрхэнүүд. Үшөө нэгэ асуудал болоно. Болоно, болоно. Энэ дүрбэн дэгэл урдандаа, аха, ханзадань хэжэ үгэдэг байгаат, аха. Тэрэ үшөө хоёр дэгэлынь удхатай. Хаана үмсэдэг, хэзээ үмсэхэ ёһотой? Тэрэ сагай уларилаар. Аха. Зун, хабар намар, үбэл. Бүүр хүйтэн соо тэрэ иимэ нэхы дэгэлынь үмдөөд ябадаг байгаа. Бүдүүн хониной арһаар оёһон. Сээжэ дэгэлыень хабар намар үмдэхэ. Тэрлиг гээшыень зунай сагта үмдэхэдэ болохо. Тээ, платье, халат гэжэ баһа буряадаар оёһон. Энэ минии мүнөө үмдөөд байгша. Энэ платье, халат болоно. Жаккардаар оёһон. И нимгэн бүдөөр оёдог байгаа тэрэ. Лён, тэрэ штапель гэжэ бүдүүдээр оёдог байгаа. Уужатайгаар, уужагүйгөөршье оёдог байгаа. Тээ, басаган дэгэл, һамган дэгэл гээд, басаган дэгэлшни иимэ хамшыниинь иигээд сэхэ гээд оёгдодог байгаа. Иижэ хуняаһа хэжэ һуулгагдадаггүй байгаа. Тиимэ. За, һайн даа. Хүндэтэ радио шагнагшад, Буряад ФМ радиогой студи соо «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай үнгэржэ байна. Тиигээд эндэ Агын буряадууд, Зэдын буряадууд, эгэшэнэр, абгайнар сугларжа, наадаа үргэлжэлүүлжэ байнабди. Мүнөө Елена Эрдынеевна Цыдыпова, Могойтын аймагай Урта һууриин, өөрынгөө оёһон дэгэл тухай манда тодорхойгоор хөөрэжэ үгэбэ. Манай энэ дамжуулгыемнай сэхэ шагнажа үрдеэгүй һаа, YouTube соо орожо, Буряад ФМ радиогой, юун гээд хэлэнэб, Буряад ФМ радио гээд YouTube соо ороод, манда зурагымнай харахада болоно. Яагаад эндэ хөөрэлдэжэ байнабди, яагаад наадаяа үнгэргэжэ байнабди. Нээрээшье өөрын оёһон дэгэл үнэмэ сэнтэй, тиигээд лэ уран гартай, хурса ухаатай Елена Эрдынеевнада манда баяраа мэдүүлнэбди. Тиигээд мүнөө хүгжэмэй забһар болохо гү? Хүгжэмэй забһар хэе даа. За, хүгжэмэй забһар. Үнэрхэн баянхан хэшэгтэй. Үндэрхэн наһатай Агамнай, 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 адархан бороотой таламнай, Агамнай, Агамнай, алтанхан тоонтомнай. Шэнэхэн толоороо ялалзаа, сэсэгтэй дайдаараа сэнгүүлһэн, шэрдэгтэй талаараа суурхуулһан, шэдитэй аршаантай Агамнай, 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 адархан бороотой таламнай, Агамнай, Агамнай, алтанхан тоонтомнай. Бурьялма булагтай Алханаар, булжамаар шубуухай жэргэнээр, буралхан буряадхан оромнай, баатарлиг хүбүүдээр суурхаг лэ. Агамнай, Агамнай, адархан бороотой таламнай, Агамнай, Агамнай, алтанхан тоонтомнай. Агамнай, Агамнай, адархан бороотой таламнай, Агамнай, Агамнай, алтанхан тоонтомнай. «Дүрбэн бэрхэ». Буряад заншал, соёл уралиг, табан хушуу мал. Хүндэтэ манай шагнагшад, «Дүрбэн бэрхэ» наадаяа үргэлжэлүүлхэмнай. Мүнөө долоодохи шата. Эжытэй хүн эльгэ дүүрэн. Эжы хүнэй хориглохо зүйлнүүд тухай мүнөө хөөрэлдэхэмнай, һанамжатаяа хубаалдахамнай. Энэ шатаяа иигээд лэ ээлжэлээд лэ ябуулхамнай. Зэ, тиигээд, аха. Газар бүриин ёһо заншал иигээд илгаатай байдаг, аха, ехэнхидээ тиимэшье болоно, ну, тэрхүү адлихан шэг. Вот манай буряад эхэнэртэ ямар юм бүри ёһотой, юушье болобол болохогүй гэһэн тиимэ зугаа хиихэмнай. ямар юм сээртэйб, ямар юм хоригдодогоб гэһэн зугаа. Зэ, хэмнай эхилхэб? Гэрэлма, сээрлэхэ гэжэ ойлгоо. Тиимэ, сээрлэхэ гэхэдэ болохогүй. Таарахагүй гээд, эхэнэр хүндэ таарахагүй. Там, жэшээнь, мандаа хэлэнэбди, дасан ябахадаа эхэнэр зон хормойтой ябагты гэжэ, ута хормойтой. Тиигээд энээнһээ эхилээд лэ, энээнһээ гадуур иимэ хоригдохо зүйлнүүд тухай хөөрэлдэе. Шагайгаа таанагди. За, Елена Максимовна шагай нюуба. Зүүн гартань, баруун гартань гэжэ таагты. Баруун. За, Зэдэ баруун. Зүб гү? Таагаагүй. За. Бидэ эхилхэ болонобди. Тээ бүхы юумэн энэ дэлхэй дээрэ, оршолонто юртэмсын нара хараһамнай хуу аба эжын буянгаар, тиигээд эхэ эсэгэдээ хариг үгэ дуугаржа, сэдьхэлынь гомдохоожо ябаха огтолон болохогүй гэжэ һананаб. Иимэ сээрлэхэ үгэ байна, эжы абадаа муугаар хандахагүй гэжэ. Одоол огтол хүндэлжэ ябаха, нэрыень дээшэнь үргэжэ ябаха. За, ээлжээмнай Зэдэдэ үнгэрбэ. Хэн хэлэхэб? Тугаар хэлээ һэн, дасан ошоходоо хормойтой заабол ябаха. Тии. Үшөө нэмэхэдэ. Ганса дасан ошоходоо бэшэ, обоо тахиландаа, мүргэдэг газараар ябахадаа эхэнэр хүн хормойтой л юумээр ябаха ёһотой гэдэг. Аха, мүнөө тиимэ, урдын сагһаа тиимэ. Тиигээд мүнөө вот нэгэ заахан сагамнай ондоо боложо, залуу хүүхэд тэрэнийгээ алдажа, энэ иимэ юугээ шэнь тахихые болишоод байна. Тэрэниие үргэжэ, мүнөө сэргээжэ, энэ иимэ энэхэн юу яаха хэрэгтэй. Дамжуулжа, энэ залуушуулдаа дамжуулха хэрэгтэй бшуу даа. Үшөө энээн тухай нэмэжэ хэлэхэ болоо һаа, Түнхэнэй дасанда гээд газаан, хорёон газаан, тэрэ хормой гээд бэлдээтэй байдаг. Үшөө манай ямар аймагуудта тиимэ заншал байна гээшэб гэжэ асууха һананаб. Та мэдэхэ гүт үшөө? Үгы, манай тиишэ. Үгы, үгы. Мүнөө гээд залуушуул үмдөөгүйшье һаань, тэрэ дасан дуганайнгаа урда тиимэ хормойнуудые бэлдээд, энээниие заал һаа энэ хормой үмдэхэ хэрэгтэй гэжэ ойлгуулха. Аха, Монголдо би хараа һэм, Монголдо. Аха, Монгол. Ямар дасан ошоо һэм би даа, тэндэ тиимэ байгаа һэм. Хормын дэгэлнүүд иигээд простой юугээр оёотой. Юун гэжэ тэрэ, даалин бүдөөр оёотой. Юунүүд, дэгэлнүүд үлгөөтэй байгаа һэм, аха. Вот тиимэ, аха. Зүб лэ даа. Манай үшөө эрэ хүнэй урда гаража болохогүй, һамган хүн эрэ хүниие урагшань урдаа табяад ябадаг урагшань. Үшөө юун гэхэб? Урдаа табихадаа, гэртэшье ороходоо, унаадашье һуухадаа, бүхыдөө гү? За. Эрэ хүн лэ, да, зүб, эрэ хүнэй урдаа тиигээд үшөө, например, зээнэйнгээ дээжэ, урид гэрэйнгээ зэндэ хэдэг гээбди. Но. Аха. Болохогүй гэжэ юумэнүүд энэ хэрэг. Болохогүй. Аха. Үшөө юун болохогүй бэ? Түлеэгээ пеэшэнэй урда шэдэжэ болохогүй. Тиимэ. Зүб, зүб, аха. Хооһон хүнэгтэй, уһатай, хооһон хүнэгтэй хүнэй урдуур гаража болохогүй. Хүн зоной айлшан ороходонь урдаһаань шоройгоо хамажа байхагүй. Ябахадань шорой хамдаггүй шаа. Тиимэ, тиимэ. Ябахадань шорой. Гал руугаа шорой шэдэжэ болохогүй. Уһа руу муухай юм, уһа бузарлажа болохогүй. Байна. Тиимэ даа. Үшөө юун гээд, эдэмнай һамгад энэ гэртэхиеэ сэбэрлэжэ байхадаа, энэ одоол шорой юумэ иигээд хамахагүй, хүнэй урдаһаа, хүнэй хойноһоо хамахагүй гэжэ сээрлэдэг байна. Боро хараанаар үхи хүүгэдээ газаагуур нэрээрэнь ооголжо, хашхаржа ябажа огтолон болохогүй. Тиимэ. Үшөө юун бэ? Саашаа дүтэ болоод хэлэшэ. Үхэр юумэ һаахадаа заабол баруун талаһаань али гү даа, зүүн талаһаань, үхэр гү, морин гү байгаа һаань, илгаатай байдаг гэжэ хэлэдэг. Аха. Үхэр малдаа баруун тээһээнь дүтэлхэ. Һааха. Морин һаань, үхэг һаань хоёр ондоо газарһаа бооно бэшэ гү? Зүүн тээһээ, үхэгдэ зүүн тээһээ бооно гү даа? Үгы, баруун тээһээ. Баруун тээһээ бооно. Тиигээ мориндо тиигээ зүүн тээһээ бооно. Морин дээрэ суухадаа зүүн тээһээ суудаг. Зүүн талаһаа суудаг. А үхэр саахадаа баруун тээһээ суудаг. Тэгээд бидэнэй хүмүүжүүлжэ байха, үхибүүдые хүмүүжүүлжэ байхалаараа бидэн тэрэ ташаагаа туглажа болохогүй, эльгэ тэбэрижэ болохогүй, һургаажа байһанаа хүүхэдые һургаха хэрэгтэй. Шанаагаа. Тулаад болохогүй. Дасанда, стол һуухалаараа хүлөө хүл дээрээ хаяад һуужа болохогүй. Хүлөө жиигээд һуужа болохогүй. Һанаагаа алдажа болохогүй. Тиимэ, тиимэ, һанаагаа алдажа болохогүй. Бүхы юумэн болохогүй, юундэ болохогүй бэ гэжэ байха гү? Тайлбарилхада. Али болохогүй, тиигээд лэ болохогүй. Болохогүй даа. Тии, ажабайдалай нангин һургаал иигээд лэ аалин соогоо, ухаан соогоо, зүрхэ сэдьхэлээрээ ойлгоод лэ, тэрэнээ алдангүй лэ ябаал һаа һайн юм гү даа. Үргэжэ, аха. Үргэжэ ябаал һаа һайн юм. Хүнэй соёл харуулна, хүнэй хүмүүжүүлгэ харуулна, тон түрүүшын. Үеын үеэсэл дамжуулжа ябаһан элинсэг хулинсагаймнай энэ мүнөө болотор ябажа байһан һургаал бшуу даа. Тиимэ даа. Үшөө эхэнэрнүүдтэ юу болохогүй бэ? Хүндэ бусаажа юумэ үгэхэлээрээ хоосон үгэжэ болохогүй гэдэг. Хоёр гарайнгаа һалаагаар хүндэ заажа болохогүй. Мүнгэ үгэжэ болохогүй. Һалаагаараа үгэжэ болохогүй. Талха хилээмэнэйнгээ энэ юугээ, юу лэ? Крошкынь гэдэг лэ даа, а? Юугыень хаяжа болохогүй, мусорто, аха? Одоол болохогүй. Сонхоороо шубуунууд или нохойдоо юундэ үгэһэн дээрэ. Тиимэ даа. За, тиигээл, заахан илгаатайшье бол, адлихан лэ байна лэ даа, бүхы лэ энэ. Босгон дээрэ байгаад, хоёр талаһаа байгаад, нэгэнь газаа, нэгэнь дотор юумэ үгэхэлээрээ босго алхалаад юумэ үгэжэ болохогүй. Босго алхалаад мэндэшэлжэ болохогүй гэдэг шүү. Тиимэ, тиимэ. Богоһо гэжэ Гэрэлмаа ойлгоо. Ойлгоо, ойлгоо. За. За, иигээд манай сээрлэхэ үгэнүүднай, эхэнэртэ хабаатай зүйлнүүднай гээд тоолобобди. Һалаабша гараараа хүндэ үгэжэшье болохогүй, абажашье болохогүй, эрэ хүнэйнгөө урдуур хондогнолдоод гүйлдэхэгүй, урагшань табиха, хүндэлхэ, эжы абаяа хүндэлхэ, нэрыень эдеэнэйнгээ дээжэ, эдеэнэйнгээ дээжэ абаха, үргэхэ. Үшөө боро хараанаар үхи хүүгэдэйнгээ нэрэ обогоо оголжо хашхаржа ябажа болохогүй. Болохогүй юумэмнай олон байна. Олон, харин. За. Тиигээд лэ. За, тиигээд энэ шатаяа иигэжэ дүүргэе даа, сагамнай хари дүүржэ байна. Мүнөө «Найр дээрэ үреэл, наадан дээрэ зугаа» гэһэн шатамнай. Ээлжэлдээд лэ мүнөө Сагаан һарынгаа амаршалга, манай шагнагшадые амаршалхада болоно, үреэлээ тогтооходотнай. Дуугаа дуулажа болоно. Таанад эхилэгты. За, Зэдынхид эхилэгты. Иигээд, иигээд. За, тиигэе, аха. Нэгэ нэгээрээ хуу бултадаа хэлээл. Монгол угсаата арадуудай мүнхэлиг ехэ һайхан үдэрөөр, Сагаан һараар, Сагаалганаар. Он бүри омог дорюун, жэл бүри жэгдэ тэнюун, орохо бүри олон боложол, ерэхэ бүри ехэ боложол, ошоһон газартаа олзотой, ябаһан газартаа ямбатай, зориһон харгытнай золтой байг, золгоһон нүхэдтнай зугаатай байг. Болтогой, һайн даа. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөөдэрэй айлшад энэ студиин. Тэгээд та бүгэдэниие бултадаа халуунаар Сагаан һараар амаршалаад, энэ үдэрэмнай ехэ бидэндэ харюулгатай үдэр гэхэ юм аабди, тэгээд ехэ һанахабди, тэгээд саашадаа Сагаан һараар, Сагаалганаар мэндэ гээд Гаража ерэһэн шэнэ жэлээр та бүгэдэндөө элүүр энхые хүсөөд лэ, урда зориһон хэрэгээ урма зоригтойгоор бэелүүлжэ, талаан бэлиг хэрэгээ талынгаа хүндэ зорюулжа, хүн зонойнгоо дундал хүндэтэй, ямбатай, үри хүүгэдээ үргэжэл, үнэр баян, ажалдаа амжалтатай, сагаан санаатай, сагаан харгытай, сог золитой ябахатнай болтогой. Болтогой. Минии һанахада, бодоходо, иигээд буряасууд иигээд саашаа нэгэшье илгарнагүйгээр лэ, ши би гэлсэнгүй, шэгшье хороо гараа заалсангүй, буряадууд өөһэд хоорондоороо эбтэй эетэй, буряад хэлэеэ мартангүйгээр лэ, саашань лэ дамжуулжал, хүүхэдтээ ёһо заншалаа алдангүйгээр лэ, хуу бултадаа лэ нэгэл буряадууд байна ха юм бибди даа. Хуу нэгэдэжэ, хуу бултадаа, хуу сугтаа энэ алтан бүмбэрсэг дэлхэй дээрэ сайн сайхан ажаһууха юмнай болтогой. Болтогой. За, тиигээд манай заахан дуун бэлэг: дуунтай нүхэсэһэн хүн хододоо жаргалтай, эрмэлзэл эршэтэй залуу хододоо ябадаг юм. Ирагуу сайхан аялгата дуунууд зүрхэнэй домог, шэхэнэй шэмэг, нюдэнэй хужар болодог ха юм даа. Тиимэһээ таанартаа «Сагаан һараар» гэжэ дуу бэлэг болгон бариха юмнай, зүбшөөгыт. Сагаан сагаан хүнэ жэл һоо, сагаан һарамнай бултайжа, салгидам дүүрэн эдеэтэй, сарюун дорюунаар айлшалба. Арад зомнай жаргалтай байг, адуу малнай арьбантай байг, хүбүүд басагаднай бэлигтэй байг, хүгшэд үбгэднай буянтай байг. За, сагаан һараар, Сагаалганаар. Зэдын аймагай гурбан бэрхэ эхэнэрнүүдээс халуун Сагаан һарын мэндэ! Мэндэ! Сагаан һараар амаршалан, гэрээр дүүрэн аза жаргалтай, аягаар дүүрэн эдеэ сайтай, табагаар халима сагаан эдеэтэй, жаргалтай, баян бардам һуухатнай болтогой. Болтогой. Энэ Агын басагад харюу үгэжэ эхилбэ. За, мүнөө сааша. Хүндэтэ манай шагнагшад, хүндэтэ арад зон, хододоо эбтэй эетэй, үглөө бүри наран хаража, үдэр бүри жаргал үзэжэ, буряад хэлэеэ дээшэнь үргэжэ, сахижа, хүүгэдээ һайн хүнүүд болохыень оролдожо, хүмүүжүүлжэ, хододоо буянтай, хэшэгтэй, удаан жаргалтай, хии моритнай дээгүүр хододоо ниидэжэ байхань болтогой. Болтогой. Бэрхэш, Александра. Хүндэтэ радио шагнагшад, Сагаан һараар, Сагаалганаар, мүнхэ нараар, мүнгэн һараар, буянтнай булаг мэтэ дэлгэржэ, хайратнай адис аршаан боложо, амгалан тэнюун, буян хэшэгтэй ажаһуухатнай болтогой гэжэ үреэнэб. Тиигээд Бальжан хатанай тэнхэжэ амарһан һайхан үреэлтэй урта нютаг тухайгаа таанадтаа дуун бэлэгээ баринаб. За, хүндэтэ радио шагнагшад, иигээд манай «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай түгэсэхэ. Елена Эрдынеевна бэлэг болгон дуугаа дуулаха. Тандаа үшөө дахин гаража ерэһэн луу жэлээр дахин амаршалаад, энэ жэлдээ урма зоригтой, урагшатай, һайн дүнтэй ябахыетнай хүсэнэбди. Бууһан жэлдэ булта амгалан тэнюун, элүүр энхэ, хэрэгтнай урагшатай, номын ёһоор бүтэхэ болтогой гээд лэ, жэлээ оруулһан анда нютагайхидтаа, нүхэдтөө жэлээ һайн дүүргэхэ, һайн алхалха гэжэ хүсэнэбди. Хүндэтэ радио шагнагшад, манай Буряад ФМ радиодо жэл болгон болодог «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай мүнөөдэр ахайнарта зорюулагдажа болобо. Энээнэй урда абгайнарые сүлдэ дээшэнь үргэһэмди, залуушуулые, гэр бүлые. Тиигээл мүнөөдэрэй наадан өөрын нэгэ ондоо юутэй, онсо илгаатай байгаа. Энэ ахайнарай ажабайдал олон талаһаань лэ хаража үзэһэндээ би ехэ баярлажа байнаб таанартаа, хүндэтэ манай нааданда орогшод. Тиигээл таанадые ороһон луу жэлээр үшөө дахин амаршалжа байнабди. Зэ, баяртай, хүндэтэ манай наадагшад. Баяртай. Мүнөө «Уртамни» гэжэ дуу Елена Эрдынеевна Цыдыпова гүйсэдхэнэ. Баяртай. Баяртай. Илараагаар суурхаһан арюун сагаан дайдамни, уган түрэл тоонтомни, улаан одон нютагни.